Cén fá go bhfuil míad ag siarceilt ar aibh drámhaíle agus línta talún drámhaíle na hÉireann an nídú. Cén fá go bhfuil míad ag tógáin ar a drámhaíle is a bhách gach baile mór in Éireann, gan smaoinemh cá gcuirfear é go léir. Cén fá go bhfuil míad ag chur todhchaí ar báistí i mbaol na nar go drámhaíle. Is féidir leat a cabhrú leis an taoide a chasa, dúchlann na drámhaíle, leidig, a thusáid, a chursáil. Mar ní rabha agat leisce.